Zo mensen, goedemorgen. Ik doe jullie allemaal de groeten. Ik hoop dat het prima gaat met jullie allemaal. Ik hoop dat jullie allemaal het goed maken. Dat het fijn gaat met iedereen. Dat jullie allemaal gezond zijn. In de naam van Shiva God, in de naam van Hanuman God. In de naam van Krishna God. In de naam van Jezus Christus. In de naam van Allah. Ik hoop dat jullie het allemaal fijn maken. Dit is een korte nieuws. Ik zal niet lang online blijven. Geen tijd. Ik heb heel veel werk om te doen. Ik moet gaan werken. Dus ik heb weinig tijd. Beste mensen. We volgen de nieuws. We volgen alles op de voet. En we proberen natuurlijk ook alles te analyseren. En de informaties die wij binnenkrijgen. Wij werken niet met fake accounts. En wij werken niet met fake nieuws, beste mensen. Wij zijn nu onderweg naar de verkiezingen. Althans, op weg naar de verkiezingen. Onderweg naar de verkiezingen, hetzelfde. En alles zal goed komen met de verkiezingen en ook met het land. Maar, beste mensen, lieve mensen, wij hebben, moment. Beste mensen, lieve mensen, wij hebben bepaald in onze grondwet en in andere wetten van ons, hebben wij bepaald dat wij geen veroordeelde mogen gebruiken op een DNA-lijst, RR-lijst, DR-lijst. Dat hebben wij bepaald. Althans, de wetgever heeft dat bepaald. En wij van de VAP, wij houden ons aan de wetten en regels, lieve mensen. Ik ben een spreker van de VAP, van de overheid, via de VAP, maar ik ben ook een lid van de VAP, dus ik praat voor de VAP ook. Ik werk voor de overheid, maar ik ben een VAP-lid. Ik ben VAP'er, dus ik praat ook voor de VAP. Ik kom ook op voor de belangen van VAP. Soms kun je iets verkeerd uitleggen. Weet je wel, want fouten maken is menselijk. Laatst heb ik ook meneer van Bosbeheer horen zeggen dat iedereen maakt fouten. Dus fouten maken is menselijk. Dus soms kan ik ook fouten maken. Soms kan ik ook iets verkeerd uitleggen. Het gaat erom dat ik voor de overheid werk. En ik ben een VAP'er. Ik ben lid van de VAP. Dus ik kom ook op voor de belangen van VAP. Dat is het. Zo moet het zijn. Oké, mensen. En wij hebben in de wetten bepaald dat wij geen veroordeelde mogen zetten op een DR-lijst, op een RR-lijst en op een DNA-lijst. De wetgever heeft zulks bepaald. En het is allang overeenkomstig van toepassing. Beste FM, beste familie, Vincent Lupo, welkom. En alle anderen hier, welkom. Dit is een korte nieuws, maar ik zal proberen om, ja, motaki bakaratongo nemen niet kwalijk, minotak sarnantongo no na Nederlands motaki, want dan aladesma kan verstaan sametaki. Want ik heb heel veel followers en ano aladesma e verstaan aningre tongo tok. Ja mensen, de wetgever heeft voor ons bepaald dat de wetgever heeft voor ons bepaald dat wij geen veroordeelde mogen zetten op een lijst. Dat wij geen veroordeelde criminelen mogen zetten op een lijst. Dat heeft de wetgever bepaald voor ons. Wij mogen geen veroordeelden op een DNA-lijst zetten. Wij mogen geen veroordeelde op een RR-lijst zetten. Wij mogen geen veroordeelde op een DR-lijst zetten. Dat heeft de wetgever bepaald. Kadesi is een familie van mij. Vanuit Opu. Drietabbetje, die kant op. Kom hij.
En Cadenzi is helaas, tot mijn spijt, is hij verwijderd uit de DNA-lijst van de VAP wegens een veroordeling van jaren geleden. Jaren geleden. Zo zien jullie dat wij van de VAP, wij houden ons aan de wetten en geldende reglementen. De ABOP heeft meerdere criminelen op de lijst gezet. Meerdere veroordeelden op de lijst gezet. Recent ben ik uitgescholden door een vrouw van de ABOP. Ik ken haar niet eens, zomaar asma kon kosimi en daarom mi opiki asma. Want ik kon klets ben in Miranda dat mi opiki you. Ik ken die mevrouw niet eens, zomaar asma kon kosimi, asma kon scheld me uit, asma go live tap me, asma go make a video. Ik kosimi zomaar. Terwijl aan mij dat die ARR kandidaat RR meid voor ABOP dat die, nou een fufu meid. Aan mij veroordeeld. Aan mij bekoti om een straf naar Santo Boma. De ABOP poti aan mij dat tap RR-lijst baka. Dan net dat brada Sampi. Sampi, mino abi niks tegen Sampi. Nooit Sampi val me lastig. Nooit Sampi klets me. Nooit Sampi veer me. Dus brada Sampi, love voor jou, liefde voor jou. Maar asani sa je kon schrijven op mijn tijdlijn, tide, Sampi, dat mi reageert op je nog je antwoord. Sampi, je kon schrijven dat ARR kandidaat san ABOP potita paleis, san veroordeel, san koti om een strafu, als man nou een crimineel, dat je Sampi kon schrijven dat. Ja, asma doet dit sani, asma veroordeeld, akis de strafu, maar het is jaren geleden. Het is verleden tijd. Yutaki, het is verleden tijd. Maar de case van brother Cadenzi is ook verleden tijd. En toch VAP voor Cadenzi voor een lijst. Dat is het verschil. En daarom zeg ik dat de ABOP is eigenlijk een criminele bende, een criminele partij. Want me e wasko wi, dat uno kon klets me, te kon klets me go live tap you. Te you kon klets me go live tap you. Brada pets, amai kon feer me, amai kon klets me, amai kon schrijf dat die aman brada bij wagigi me, mi no saba man brada niet eens. Mi tagi pets dat die pets, if you brada bij wagi gimi, dat taigi you brada tak meka konteka kaulo wagi. En you pets, you brada na lanti wagi amairei, en you brada na amoni, i brada na skerman. En you ikanya you brada gogo. Ikanya you brada gogo pets. En you na you brada, we two man, wan mino sab sumana brada fisa etaki. Maar you na you brada pets, ukanya Miranda gogo. Pets, you na you brada, mino sabi suma na brada fisa etaki pets. Maar you na you brada pets, ukanya Miranda bana. Ukanya Miranda gogo plus ukanya Miranda bana. Mitaigi you so pets. En dat kan bel you brada op, dat kan sorry you Miranda dat. Miranda ekoshu yere, dat go teka wagi you. If na you brada by wagi gimme. If na you brada by wagi me dat kan so i brada na money. Pets. Pets mi no sabi soort brada etaki en mi no sabi suma na brada for you pets. Maar you know one junkie go in ABOP dape esuku problema gi ABOP. You know one junkie. En mi was koi ome lazy ka. Mi bar you ome lazy ka ma tok ye mi godoro. En mi sorry dat te you me that you make me go live tap ABOP. You make me go live tap you basi. Mi bar you ome lazy mi bar you. Ma ine yere ye kon kles beni Miranda. Pets. A barada si you say taki mi no sabi you barada. Ma pets tegi you barada dat. You nanga you barada.
umak nyam Benny Miranda bana. Yunanga abarada fi you say taki pets samino sabi umak konsoigi Benny Miranda bana pets. En dat ook soigi Benny Miranda bana da askiti umak dringi askiti ook toe. Asperma umak dringi. Benny Miranda taigi you so pets. Dai bel you brada, dai taigi you brada. Benny Miranda I konsuere, Benny Miranda. Dai meki brada ko teka wagi. If na you brada buy wagi gimme. Pay you brada money for buy wagi gis ma pets. Pets, you know one kaulo junkie. You know one somo komang. I gonna abob dape. You know abi no one kaulo aanhang. You know abi. You know abi no one follower. You know abi pets. No one achterbang. You know abi. You na so sukutrobi na ngasma. Pets, na you e mekesma e kosi abob. Na you e mekesma e go life tap abob. Want e wok ye sukutrobi na ngasma. Ye kletsma. En mi bar you. Plus mi be aksi alasma fu abob dat u bari aman pets. If a man kon klets mi ogo life tapping. En mi ogo life tap abob. Mi no sabi kande de no bari you. Of kande den bari you ma iye si de in you gogo. Pets. Mi esori you wansani pets. Ye taki ibrada bay wagigi Benny Miranda tok pets. Mi sabi taki mi wagi anga mi moni mi bay mi wagi mi abi ala papira mi abi ala bewijsa mi abi. Pets. You nanga you brada wan mi no sabi suma na abrada fu you saye taki. Ma pets. You nanga you brada. Uma konsoigi Benny Miranda bana pets. You nanga abrada fi saye taki pets. Umak soigi Benny Miranda bana. Da askiti asperma umak dringing. Benny Miranda taigi so pets. You nanga you brada. Isabi. Mensen excuses, bigisma sorry, bigisma excuses me actie pardon, fusamo takino, mamo puru kagama disi pets. Dus me actie aladesma pardon, me actie aladesma excuses fusamo takino. Pets, mi bana, na wan bigi bana mi abi. Mi no sabi kande adoro. Kan de adoro 25 centimeter bijna schrijven. Kan de ijsokufudoro 30 centimeter, ik weet het niet. Plus adeki. Adeki. Abanaf mi. Adek mi no man taigi of odeki adema abigi plus adeki. Da pets. Da mosori was ani pets. Da you talk pets. Abigi banaf mi talk. Adeki plus a langa adeki. Afra of you sangweli bi talk pets. If mi begona vrouw dat walezi, na constanta vrouw fibo kosio. If mi befena vrouw dat walees no mi ben venden tok. Walees no mi ben venden, dan na constanta bo kosio. Want as man obo los to you moro. Te mi be going say dat pe walezi an obo los to you moro pets. En die mi ere yang vrouw prati, die mi ere yang vrouw prati, da eigenlijk mi be wan bega vrouw. Mi be wan sukwa vrouw. Maar mi no dwing. Maar if mi be fena vrouw dati, dan nooit more abe luku wa iPads. Bika, pets, you, no man doro mi. En dan moet hij hier wansani pets. Je schrijft is aan dat ibala bij wagigi mi. Abarada fiu sa je taki mi no sabi suma na you brada. Ik ken je broer niet, ik weet niet wie je broer is. Ik mi no sabi. Maar you na you brada, umak nyami bana. Benny Miranda taki, umak nyami bana. En a bana fu mi bigi, a deki plus a langa plus a bigi ek bribi mi. Ano man pas in you mo for pets. En ook to in you brada mo for a bana fu mi no man pas. Dus mi no sap fa o dwing, ma pets, imak nyami bana. Yang ay brada, umak nyami bana. En da askiti sa ook moto, as sperm sa ik moto, da imak dringen pets. Benny Miranda taigi so. Benny Miranda dat is dan met daag je uit pets. Dat je kan bellen brada. Dat je kan taki Benny Miranda kosuere. Dat je kan koteka wagi. If na brada bij wagi dat je kan koteken. Benny Miranda tagi so mo puru kagi pets. Je bluff. Anotide je bluff. En me bari dat je nom kon bluff Benny Miranda. Pets. Imak nyami bana. Mi sorry batak mi bana. Na wan bigi bana mi abi. Bribi mi abigi. Ano man pas in you mofo. Dus mi no sap fayo nyaming. Maar mag nyami bana, you na nga ibarada sama, o mag nyami bana. En da bana fu mi, te yo nyaming, mi no sap fa yo nyaming, maar no man pas in you mo for your pets. En da asperma sa ik moto, i mag dringen pets, i mag dringen.
I mak opo yu tongo pot na doro da i dringing. Of me potentap yu tongo. Pets. Dat i mak do. Benny Miranda tagi so. En dai belly bala taka so Benny Miranda tagi dai ko teke wagi. If na i bala bay wagi dai ko teke wagi yu kaulo mapima yu. Dagu yu. Pets. Isabo lang ame bari yu pets. Asai. Mi baka da teme go life baka. Teme go life tap yu da mino. Da me go life tap yu anga yu basi. Anga yu partij. Da kan de abo boko direct wa me bari ma ine yere. Oké, mensen, Atratori, wan kandidaat voor ABOP kon kosimi zomaar, mino sabi afro, wan gan taku vrouw, wan gan lelijk vrouw, asma go life tap mi, asma kon kosimi zomaar, mino sabi asma, terwijl afro dat die, u kies om een dossier, zwart op wit, voor openbaar ministerie Cayenne na boan gang voor vrouw dape. Plus u kisi om een dossier van vrouw. A vrouw na crossi abe fufuru e serie. Plus a vrouw be roof. Plus a vrouw be doe om een sanina asma. A vrouw die zie a RR kandidaat san abo poti na omeyari strafu akoti na Santa Boma. Dat toch abo tekasma die zie poti inke RR lid. RR kandidaat. Da vrouw die si abi a dekati. Mino sabi san senda vrouw die si ere. Mino sabi san sendeng. Da vrouw die si abi a dekati e kon kosi Benny Miranda. Zomaar asma die si. A vrouw die si musu yere ka fu Benny Miranda. Tak Benny Miranda inom go fuveli amandati. Benny Miranda inom go klets amandati. Da toch a abo vrouw die si e kon klets Benny Miranda. Asma e kon fuveli Benny Miranda. Zomaar. Wel motagi wansani vrouw mine andosma. Me uroko en me kis mi money en me abirecht. Me abirecht tapusa me abirecht. Dat vraag ik alleen. Ik werk. Ik neem risico's. Me doe omesani. Me uroko. Ik heb recht op die dingen waar ik recht op heb. Alleen dat vraag ik. Verder meneer Adonoasma. Maar percelen na misref bij. Mi wagi na misref bij. Alla papira mi abi. Daarom te pets en meke de leving. Mi soorde man voor abob dat u bari pets. Daarom me soor pets no dat pets. Ik weet niet wie je broer is, pets. Ik ken je broer niet. Ik weet niet welke broer van je bedoelt. Mino sapsuma na je brada. Ik weet het niet. Maar je na je brada toch, pets. U mag nyami bana. U mag nyam Benny Miranda bana. En dan pets. You mag nyami bana. En da asperma voor mij. I mag dringen pets. Benny Miranda tagi zo. You na je brada samen. U mag nyami bana. En da u mag dringen asperma voor mij. I mag opo i mofo. Da i dringen mi sperma pets. Benny Miranda tagi zo. En mi tagi eder kadat. A bana voor mij. En nou man pas in je mofo. Want a biggie. Het is heel groot. Dus mi no sap fayo do. Maar i mag nyami bana pets. Benny Miranda sorry zo. En dit is nou een waarschuwing you. Te yo baka. Of wisi sma fu abob ook baka. Dat te me go live tap you. Anga you basi. Partij basi. Dat kan de abob boko direct. Alla de me bar wie dat uno confirmi. No kon klets me. If you want kon bar odi, i mag bar odi. If you want kon groet, i mag kon groet. Maar je kon schrijven mail. Alla gado de me blok wie. Alla gado de me blok wie. Als je gewoon, if you want kon bar odi gewoon, je mag komen groeten. Maar ik heb geen zin in rommel. Mino abi zin in abobs. Maar zei contact lauw sani. Tide net me blokkeer om mijn bakka. Ik kon schrijven om mijn lauw sani. Contact om. Ik heb geen zin in die dingen. Daarom mina ik pikken wie na blokkeer. Me blokkeer puru. Dat is het enige wat ik doe. Mina blokkeer me. Ik heb geen zin. Mina ook in discussie. Na blokkeer me blokkeer puru. Tide sampi schrijven wansani. Dat was abopper. Was zo. Wamananga ahor wam ching. Hij heeft een kind vastgehouden zo. Dama is kon schrijven om mijn lolota. Direct me blokkeren. Mino geen no antwoord. De abob man die de gedrag voor ding. Na so sukutro binangasma. So sukutro binangasma. Ik ben VAP'er. Bina VAP'er. Maar NDP. Desma voor NDP nee. Doe niks nanga abob. Toch we go desma. We go sukutro binanga desma. We go val desma lastig. Biggie
Pati, Patricia Pati, Deki Bolu Pati. Asma ne do next nanga abopos. We go klets asma. We go falasma lastig. We go val Ingrid ne do next nanga abop. We go falasma lastig. Dus abop, desma dis na alasma we val lastig. Na alasma we val lastig. Na bijna 2 weken ka. Mi no go live tap abop. Mi no go live tap bravo. Mi ne tak next. We kon fu veli mi. We kon kles mi. We sikin we mapan Paulo Edeon. We sikin we mapan Paulo verstang. Omdat we wan play ogri mangi alasma. We wan pay. We wan pay gangster gi alasma. We wan pay ogi mangi alasma. Adat na de abopos man disi. Zo criminelen bij elkaar. Alleen maar criminelen en veroordeelden bij elkaar. De man teke a gedrag voor den bassi. Den bassi bravo. Na precies zo amante. Ook een veroordeelde crimineel. Dat bijna alla de achterban na sem fasidende. Me baru baka. Uno kon klets me. Make we go in a verkiezingen. Naar een lobby. Ja? Oké. Me bar odi. Groetjes. Lobby voor jullie. Love voor jullie. No kon kles me. No so temio go live tap you. Ano mooi. Temio go live tap you nanga you partij. Ano mooi. No kon fear me. No kon kles me. Me sende lobby gi alasma. Me sende lobby gi wi. Make you guanya verkiezingen. Anga lobby. If you kon fear me. No go live tap you. Anga you partij. Anga you bankrover baas. Mi baru baka. Utambung. Ciao.